Ydych chi'n berson ifanc rhwng 16 a 24 oed yn awyddus i archwilio byd o gyfleoedd a gwneud marc yn y diwydiant yn ei carbon isel? Wel, Gogledd Cymru yw eich porth i ddyfodol gyffroes. Dychmygwch hyn, sbectrwm o lwybrau gyrfa, o brentisiaethau i gyfleoedd i'r addedigion, yn disgwyl i chi ei darganfod. Petai eich diddordeb mewn rheoli prosiectau, marchnata, gweinyddu busnes, digidol, neu ydych chi'n fwy tueddol o gyflawni rolau ymarferol, fel peirianneg, weldio, adeiladu, a hyd yn oed ymchwilio i gyfrinachau ffiseg. Mae gan y diwydiant yn ei carbon isel y cyfan. A gesiwch be, mae gennym ni rai cyflogwyr adnabyddus yma yng Ngogledd Cymru. Meddyliwch am RWE, BP, Morlais, gwasanaethau adfer niwclear a llawer mwy, gan gynnwys eu cadwyni cyflenwi helaeth. Mae'r arweinwyr diwydiant hyn yn chwilio am safbwyntiau newydd a thalent ifanc i drwytho eu busnes gyda arloesedd. A dyma'r sgwp go iawn. Mae'r technolegau yn ei carbon isel sydd eisoes ar waith yng Ngogledd Cymru yn flaengar. Rydym yn sôn am ynni niwclear, gan gynnwys digomisiynu. Ffermydd gwynt ar y môr ac ar y tir yn harnesio'r awel. Ynni morol yn archwilio pŵer y llanw. Ac ynni solar yn ymsugno heilwen Gogledd Cymru. Felly, pam ddylech chi ystyried gyrfa yn y sector ynni carbon isel? Wel, nid yn unig y byddwch yn cyfrannu at ddyfodol cynaladwy, ond byddwch hefyd yn dod o hyd i gyfoeth o gyfleoedd ar gyfer twf a datblygiad. Mae cyflogwyr yn awyddus i groesawu meddyliau ifanc, gan werthfawrogi'r egni a'r syniadau ffres rydych chi'n ei gyflwyno. Ond tydi o ddim yn stopio'n fanna. Mae gan Gogledd Cymru gyfleusterau hyfforddi anhygoel ar draws colegau, prifysgolion a darparwyr prentisiaethau annibynnol. Mae'r sefydliadau hyn yn ymroddedig i roi'r sgiliau a'r wybodaeth sydd ei angen arnoch chi i ffynnu yn y diwydiant deinamig yma. Felly, a ydych chi'n barod i bweru eich gyrfa a bod yn rhan o rhywbeth mwy? Mae'r diwydiant yn ei carbon isel yng Ngogledd Cymru yn galw. Cymerwch y cyfle, siapiwch eich dyfodol a chychwynnwch ar daith o bosibiliadau di-ddiwedd.